Su hta e a lu ai, chyoi pra ban sa ai, laban shani rai nga u ga law. N ging n ja ni hku n tsup ai rai timung, dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hte e wenyi n-gun atsam jaw lu na, ahkaw ahkang lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai hku re. Tsam ya ai Sara hpe ma chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Anhte lai wa sai bat da gaw, i hkrung rawt masat nhtoi rai nga ai hte maren, hkrung rawt ai mungga ni hpe e, anhte sara ni kaw na e tsun ai mungga law law hpe anhte ni na la hkam la lu sai rai nga ga ai. Dai ni anhte rau sha kalang mi bai rau sha jawm myit n-gun la na matu, shawng nnan e chyum daw langai hpe e hti na re. Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2 kaji 5 hpe hti na re. Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Matut nna e, Yawhan laika daw kaba 16 kaji 33 hpe hti na. Nanhte ngai hta ngwipyaw ai lu la myit ga, ngu nna ndai ga ngai nanhte hpe tsun ni ai. Nanhte gaw mungkan ga a nni nkri hkum sha myit dai rai timung, dakring dakgang rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau da ni ai, ngu mu ai. Matut nna e, Ehpesu laika hpe e hti na re. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5 kaji 16 kaw na 17 hpe hti na, ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. Ndai chyum daw ni kaw na e, dai ni Karai Kasang a mungga ga baw hpe e, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit ngu nna e mungga ga baw hpe jaw tawn da hku re, anhte program hta mu mu sa na re. Hkristu Yesu hta e rawng ai myit. Dai ni anhte Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hpe yu dat ai shaloi i, kalang marang, yak hkak jam jau ai i, nni nkri hkrum sha wa ai ahkying aten hta e, amyu myu tsin-yam ni hkrum sha wa ai ahkying aten hta e, masha nkau mi gaw ndai yak hkak jam jau ai lam hpe e, angwi apyaw hte sha ai na e, lai di kau lu ai lam hpe e, mu lu ai zawn e, nkau masha ni gaw ndai yak hkak jam jau ai, dingdut ai kata hta e, n lu tawt lai ai sha, tinang a asak hpe naw e jaw kau ai e, tinang a prat hpe e asum jaw kau ai lam ni, law law dai ni mungkan hta e nga ai lam hpe anhte ni mu lu ai, na lu ai, i shiga ni hpe anhte ni na lu nga ga ai. Byin lai wa sai lam ni hpe mung anhte ni chye nga ga ai re. Rai jang, ndai lam ni hpa majaw e byin nga ga ta nga yang e, dai ni e, hpa majaw nkau mi gaw e, ndai lam ni hpe e lu tawt lai lu ai, i, yak hkak jam jau ai, hkrum tut wa ai ahkying aten hta e, i, ndai hpe angwi apyaw sha lu tawt lai lu zawn, nkau mi gaw n lu tawt lai kau lu ai, hpa majaw ta nga yang e, dai ni anhte langai hkrai a myit ai lam ni e, hkam jam lu ai lam ni i, hkam la ai lam ni, langai hte langai a hkam la ai ni, n bung ai a majaw rai nga ga ai. Dai ni anhte myit ngu shaloi gaw, myit gaw grai ahkyak ai i, mungkan hta e lawan dik ai gaw myit rai nga ai. Dai ni anhte nawku jawng kaw nga ai timung, anhte a myit gaw i, htaw shinggan de ma mai du mat ai i, Singapore mungdan kaw mai du mat ai, Myen mungdan hte e mai du mat ai i, anhte Korea mungdan de mung mai du mat ai. Anhte a myit gaw i, gara mungdan de mung mai du mat ai. Myit ngu gaw grai lawan dik ai re. Dai ni anhte a myit hpe e gara hku myit na i, anhte a myit hpe e gara hku na e hkang zing lu na, shating sharai lu na ngu ai gaw ahkyak nga ga ai. Dai ni anhte myit, shinggyim masha ni a myit mang ai lam gaw e, makau grup yin kaw na anhte sharin hkam la ai lam hta mahta nna e, mu lu ai, na lu ai e, ra nga lam hta mahta rai nna e, kadai mung tinang a myit mang sumru ai lam hpe anhte ni myit mang chye nga ga ai. Myit dai hte maren ma galaw chye ni anhte ni rai nga ga ai. Rai jang i, dai ni anhte Hkristan sak hkrung hkawm sa lam hta e, anhte ni myit mang sa wa ai ahkying aten hta e, anhte ni hpa wa lam hpe e myit ra nga ga ta? Shinggyim masha ni gaw e, kalang lang myit jaw myit hten ai lam ni hkrum wa ai ahkying aten hta e, anhte a myit hpe e bai ban la lu ndai, bai e, shangun na i, na matu lam amyu myu hku na e, galaw chye nga ga ai i, myit jaw myit hten na, myit n pyaw ai hkying ten hta e, lam amyu myu hku na galaw chye nga ga ai i, manaw manang ni hte e, hkrum tsup let e tsun shaga hku na e myit hpe e ban la chye ai zawn i, manaw manang ni hte e, grai pyaw ai shara ni hte e hkawm sa let e, tinang a myit n-gun hpe e ban la chye nga ga ai i, nkau mi gaw laika hti ai hku nna e, tinang a myit n-gun atsam hpe e ban la ai i, laika hti let e, tinang a myit n-gun mi, myit n pyaw taw nga ai, myit jaw myit hten taw nga ai hpe e, laika hti nna myit n-gun hpe e ban la chye nga ga ai. Nkau wa gaw e, ndai exercise galaw ai i, myit ba wa ai hkying ten hta, myit ru myit tsang hkrum wa ai hkying ten hta e, tinang a hkumhkrang hpe e sharan shapran ai i, myit hpe e n-gun bai shadat ya na matu i, exercise galaw hku nna, pru hkawm hta, ahka ja hku nna i, hkawm sa hku nna, lam amyu myu hku nna, tinang a myit hpe e n-gun ban la ai i. Dai ni anhte Hkristan ni a sakhkrung hkawm sa lam hta, anhte a myit hpe e gara hku nna n-gun ban la na, dai ni anhte ni hpa baw hpe e myit ra ai, dai ni anhte ni hpa baw lam hpe anhte ni myit sawn sumru ra ai, ngu ai gaw, ahkyak nga ga ai. Hpa majaw ta nga yang, dai ni na ahkying aten gaw n shawp ai i, ahkying aten rai nga ai, nga myit hta Ehpesu laika hta e mu lu ai i. N shawp ai ngu gaw i, dai ni na mungkan hta e tengman lam ni n nga masai i, tsawra myit ni hkawm mat sai i. Ndai zawn re na i, hkrit tsang na shara i, hkrit tsang na ahkying aten ni du wa sai re i. Dai ni anhte hta e n byin wa na mu ma n mai myit dai i. Kaga mungdan ni hta e byin taw nga sai hpe anhte ni mu lu chye nga ga ai. Ndai lam ni lani mi na ahkying ten hta e, anhte hta e n yak wa na re, anhte hta e i, n byin wa na re, ngu nna e anhte ni n mai myit nga ga ai i. Lani mi na ahkying ten hta e ndai lam ni i, yak hkak ai lam ni i, hkrit tsang wa ai lam ni, anhte hta e du pru wa na re. Ndai hkying ten hta e dai ni, anhte ni i hkrit tsang ra ai ahkying aten hta e, gara hku na sakhkrung hkawm sa na, gara hku na anhte ni nga pra na i, hpa baw hpe e myit ra ai ngu gaw, dai ni anhte ni grai ahkyak nga ga ai. Shinggyim masha ni hku nna e myit dat ai shaloi gaw, i myit sha tsup mat wa sai lam amyu myu hku nna e, tinang a myit n-gun atsam hpe ban la lu ai zawn, Hkristan sakhkrung hkawm sa lam hta gaw, Karai Kasang kaw na e myit n-gun atsam hpe e ban la lu na matu, grau ra ahkyak nga ga ai. Rai jang i, Karai Kasang kaw na dai ni anhte ni n-gun atsam hpe e gara hku nna e i, hkam la lu na i, Karai Kasang kaw na anhte ni myit mara atsam lu na matu, gara hku nna e galaw na i, Karai Kasang anhte hpe e hpa baw jaw tawn da ai ngu hpe dai ni anhte ni myit ra nga ga ai. Karai Kasang gaw i, Madu Yesu Hkristu hpe e anhte a matu jaw tawn da sai re i, Madu Yesu Hkristu hpe e anhte ni yu let e, Madu Yesu gaw kaning re wa re, Madu Yesu Hkristu a sakhkrung hkawm sa lam hpe yu nna e dai ni, anhte ni sakhkrung hkawm sa ra nga ga ai. Madu Yesu Hkristu hta e rawng ai myit ni hpe e anhte ni i, myit n-gun la ra nga ga ai. Rai jang i, Madu Yesu Hkristu ngu ai gaw kaning re ai wa rai nga a ta i? Madu Yesu Hkristu hta e rawng ai myit gaw kaning re ai rai nga a ta ngu ai hpe e, dai ni anhte Chyum laika kaw na rau sha jawm myit n-gun la ga i. Ya sha kahti galai hta mung hti mat wa sai i. Chyum daw hpe bai kalang mi bai hti na re. Hpilipi hpung sha ni kaw shagun dat ai laika, daw ba 2, kaji 5 kaw na 9 du hkra hti na re. Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga mi ga. Daw kaji 6 hta e, shi gaw Karai Kasang a ahpraw nsam hta pra nga timung, Karai Kasang hte maren rai nga nna, shingjawng kashun ai hku n nawn ai sha, tinang dai shagawm kau nna, mayam a ahpraw nsam dagraw let, shinggyim masha hte bung hkra tai wa sai. Ndai Chyum daw hpe yu dat ai shaloi e, hpa baw a lam hpe e mu lu a ta nga yang e, Madu Yesu Hkristu gaw kadai rai nga a ta i? Karai Kasang a ahpraw nsam hta pra nga timung, Karai Kasang hte maren rai nga nna, shingjawng kashun ai hku n nawn ai sha, ndai kaw yu dat ai shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu gaw Karai Kasang a kasha re ai lam hpe e mu lu ai. Karai Kasang a kasha i, rai timung, shi hta e lu ai i, ahkaw ahkang ni mahkra hpe e shagawm kau ai i, Karai Kasang a kasha shi hta e ahkaw ahkang ni nga ai i, atsam marai ni, hpawa ni hpring tup nga ai. Rai timung, i dai ahkaw ahkang mahkra hpe e shagawm shagawm kau let e, Karai Kasang hte e shingjawng ai lam n nga ai da i, Karai Kasang hte e shingjawng ai lam n nga lam hpe mu mada lu ai i, ndai hta e, Madu Yesu Hkristu hta e hpa baw myit rawng nga ta nga yang, shi hta e tinggyeng myit ngu ai n nga ai i. Karai Kasang a kasha re ai i, hkawhkam zawn re na mungkan ga hpe sa lu up hkang lu na shi ahkaw ahkang nga ai. Rai timung i, ndai lam mahkra hpe shagawm kau let e i, shi gaw mungkan ga hte e du sa wa ai. Dai ni anhte yubak ru ai shinggyim masha ni mahkra a matu, yubak marai kaw na hkye moi hkrang shaw la lu na matu i, shinggyim hkumhkrang dagraw let e mungkan ga hte du sa wa sai i. Dai gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni, yubak ru ai shinggyim masha ni mahkra a matu i, mungkan masha mahkra hpe i, yubak kaw na hkye moi hkrang shaw la lu na matu i, hkye hkrang la lu na matu du sa wa re. Ndai hpe i, kadai shaloi gaw, Hkristu a myit hta e i, tinggyeng myit ngu n nga ai i, shingjawng kashun gat ai manaw masham myit n rawng ai lam hpe i, mu mada lu nga ga ai. Daw kaji 7 hta e, tinang dai shagawm kau nna, mayam a nhpraw nsam dagraw let, shinggyim masha hte bung hkra tai wa sai. Yesu Hkristu du sa wa ahkying aten hta e, gara hku na du sa wa ta nga yang, mayam a ahpraw nsam dagraw let, du sa wa lam hpe e mu lu ai. Mayam ngu yang gaw i, mayam ngu ai gaw madu ni shangun ai hpe e galaw ai i, tinang a myit ra ai hpa n mai galaw ai i, madu shangun ai hpe e hkan galaw ra ai i, Madu Yesu Hkristu mungkan ga de du sa wa ai hkying ten hta mung i, ndai zawn na, mayam ahpraw nsam hpe dagraw let e du sa wa lam hpe mu lu ai i, ndai gaw Madu Yesu Hkristu hta e shakrit shanyem ai myit nga lam hpe e mu lu ai hku re i. Matut nna i, daw kaji 8 hta e, shing rai, masha a hpawng shing-yang lang let, shi hkum hpe shi shakrit kau nna, si ai du hkra madat mara nga ai, kaja wa wudang hta si ai du hkra madat mara nga ai, jahtum du hkra madat mara lam hpe e mu lu ai re. Shakrit shanyem ai myit rawng ai, Kawa Karai Kasang a ga hpe e jahtum du hkra madat mara lam hpe mu lu ai. Yesu Hkristu du sa wa i, dai ni mungkan hta e shi sa galaw mat wa ai magam bungli ni i, lamik kumla amyu myu kasi hpa mahkra gaw ndai lam ni galaw dan lai mat wa ai, si ai kaw na bai hkrung mat wa ai, ndai lam mahkra gaw, Kawa Karai Kasang a matsun maroi ga hpe e hkan shadik shatup ai i, ndai lam hpe e madat mara let e i, shi jahtum du hkra i, madat mara lai mat wa lam hpe e mu lu nga ga ai i. Ndai Hpilipi hpung masha ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 5 kaw na e 9 du hkra du dat ai shaloi gaw i, dai re ai majaw, sumsing lamu lahta tang na, dinghta tsang na hte katsan ga na lahput yawng mayawng hte gaw, Yesu a mying ningsang hte hput di nna, Yesu Hkristu gaw Madu rai nga ai, nga nna shinglet yawng mayawng hte gaw, Kawa Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara kajai gumhkawng nga mu. Karai Kasang gaw shi hpe shagrau nna, amying shingten yawng mayawng hta grau ai mying ningsang jaw da wu ai, rai nga ai, i, daw kaji 11 du hkra i. Yu dat ai shaloi i, Karai Kasang a ga, matsun maroi ga hpe e madat yat e shi galaw hkawm sa mat wa ai hkying ten hta i, jahtum e Karai Kasang a shagrau sha-a ai i, lam hpe e hkam la lam hpe mu lu nga ga ai i, ndai lam ni gaw i, Hkristu hta e rawng ai myit ni hpe e ndai chyum daw hta e mu lu ai re i, ndai chyum daw gaw i, kasa Pawlu gaw Hpilipi hpung masha ni hpe e shanhte hpe tsun shadum ai i, chyum daw rai nga ga ai i. Rai jang, ndai lam ni hpe yu dat ai shaloi gaw i, Hkristu hta e rawng ai myit ni gaw hpa baw rai nga ga ta, anhte ni yawng chye nga saga ai. Hkristu hta e tinggyeng myit n rawng ai, manaw masham myit n rawng ai, shakrit shanyem ai myit hte e tsawra myit i, anhte shinggyim masha ni hpe gade ram tsawra ai, shi nni nkri hkam let e, wudang ntsa hta si hkam let e, anhte hpe gade ram tsawra ai, ngu ai i, lam hpe e shi madun lai wa sai i, tsawra myit kaba ai i, Kawa a ga hpe e madat mara ai i, ndai lam ni gaw Hkristu hta e rawng ai i, myit ni rai nga ga ai i, rai jang, Hkristu hta e rawng ai myit ni hpe e dai ni, hkrit tsang na zawn rai ahkying aten hta e du wa nga sai hku re i. Langai hte langai i, mungdan langai hte langai i, sat hkat nat hkat ai lam hpe machyi ni mu mada lu nga ga ai. Ndai lam ni gaw hpa majaw byin na ta nga yang i, tinang a tinggen myit a majaw rai nga ga ai. Ngai lu na matu i, ngai i, grau, tinang a matu i, tinang grau nna hkam la lu na matu i, langai hte langai manawn masham ai myit ni rawng ai a majaw i, manang wa a matu n myit ai i, manang wa gara hku na machyi hkam sha mat wa na n myit ai sha, tinang lu jang rai sa i, tinang grau nna e i, arawng sadang lu jang rai sa i nga nna i, ndai zawn ai tinggen myit ni a majaw, manawn masham myit ni a majaw, langai hte langai shakrit shanyam ai, tsawra myit ni hkawm mat ai majaw, dai ni mungkan gaw i, mungdan langai hte langai sat hkat ai, nat hkat ai i, langai hte langai i, amyu myu hkrit tsang na zawn rai ai lam ni law law byin hkrum hkra nga saga ai re i. Ndai zawn rai i, ahkying aten hta e, dai ni anhte Hkristan ni a sakhkrung hkawm sa lam gaw i, hkrit tsang hpa rai nga ga ai. Rai timung i, hkrit tsang na lam n nga gaw i, anhte Karai Kasang kaw na myit n-gun atsam hpe hkam la ra nga ga ai. Karai Kasang a myit n-gun atsam hpe e hkam la lu na matu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe e anhte yu let i, dai ni Madu Yesu Hkristu hta rawng ai ndai myit jasat ni hpe e anhte ni hkan nang hkan sa i, hkap la let i, galaw ra nga ga ai re. Myit dai hte sha anhte ni i, n ngut ja i, myit nna e, tatut hta e, hkan nang hkan sa galaw ai ni dai ni anhte ni tai ra nga ga ai i. Tinggen myit ni hpe e shagawm kau nna e, masha wa a ntsa grau nna e, galaw daw ya ai ni, daw jau ai ni, masha wa hpe myit ya chye ni, anhte ni bai ra nga ga ai re i. Masha wa hpa baw byin daw nga ai, masha wa kaning rai hkap jam jau daw nga ai kun i, masha wa hpa baw wa ra daw nga ai kun ngu hpe, dai ni anhte ni grau nna ndai lam ni hpe e, myit wa na matu gaw grau ahkyak nga ga ai. Tinang a matu n myit ai sha i, masha wa a matu i, law law e myit ya ra nga lam hpe mu lu nga ga ai. I, ga shadawn langai hku nna e tsun yu ai, i, kalang mi na ndai wa hte e dum su shan lahkawng gaw i, rau sha e nhkawng hkrum ai shi ahkying aten hta rau jahta hkat ai i, dai shaloi i, wa gaw hpa baw tsun a ta nga yang e, dum su hpe e i, shinggyim masha ni gaw da, nye a shan hpe e shani shagu sha nna e, ngai hpe n kaja lam hpe sha tsun nga ma ai. Galoi mung ngai kaja hpe n tsun ai, ngai n kaja i, nye a majaw machyi ai, wa shan sha na gwi tu tu ai, wa shan sha na baw machyi ai, wa shan sha na kan mase ai i, nye a shan hpe sha nna, shinggyim masha ni gaw ngai kaja lam hpe n tsun ai, ngu nna e tsun ai. Dai shaloi e, nang hpe gaw i, dum su nang hpe gaw mai kaja lam grai tsun ai, kaja lam hpe sha tsun nga ma ai. Ngai hpe gaw n kaja hku na sha tsun ai, nga nna dum su hpe shi dai hku tsun ai. Dai shaloi, dum su gaw hpa baw bai tsun a ta nga yang i, nang gaw i, naw hkrung nga ahkying ten hta e shinggyim masha ni a matu nang hpa baw akyu galaw ai, hpa akyu n galaw ai, dai majaw nang gaw sat sha kau sha hkrum ai i, dai hku ngu na tsun ai. Ngai gaw i, ngai hkrung nga ahkying aten hta e, shinggyim masha ni hpe e karum shingtau ai, ra lam hta e, ngai shanhte hpe e karum ai. Dai re majaw, ngai hpe shanhte ni e, kaja hku na tsun ai re. Ndai mabyin hpe yu dat ai shaloi gaw, ndai wa hte dum su, yan a mabyin hpe yu dat ai shaloi gaw, dai ni anhte gaw, ahku hkrung nga ai ahkying aten hta e, masha law law a matu myit ya lam gaw grai ahkyak nga ai, ngu ai lam hpe anhte ni sharin hkaja la mai ai hku re. Masha law law a matu myit ya ahkying ten hta gaw, tinang hpe e masha law law gaw anhte hpe e, tsawra na i, shagrau sha-a hkrum na i, ndai lam gaw i, dai ni anhte chyum mungga hku na yu dat ai shaloi i, tinang a matu shagawm kau shaloi gaw, masha law law a matu i hpe e hkoi sharawt ya lu ai, Madu Yesu Hkristu shi nan katsing kamang tai lai wa sai i, Karai Kasang a kasha ngu ai apraw nsang hpe shi mahkra hpe e raw kau ai i, hkawhkam kasha hku na shi mai nga ai, ahkaw ahkang hpa wa mahkra hpring tsup let e shi mai sa nga pra rai timung, ndai mahkra hpe shagawm kau ai, raw kau let e, mayam apraw nsang hpe dagraw let e i, mungkan ga de e i, du sa let e, anhte hpe e hkye hkrang shaw la lu sai lam, ndai lam gaw Hkristu Yesu shi nan katsing kabang tai let dai ni, anhte hpe e i, madun dan lai mat wa sai i, katsing kabang ni rai nga ga ai re i, dai re majaw i, anhte i, shinggyim masha langai hkrai mung i, dai ni gaw i, ndai lam ni hpe e myit ra wa nga ga ai. Anhte ni hpa baw hpe myit ra na i? Anhte hpung jinghku hta e ra lam hpe ni myit nga na kun i? Masha gaw i, tinang hta ra lam hpe e i, myit let e galaw wa lam ni, ndai lam ni hpe n myit na matu n rai nga ga, ndai lam hpe mung myit na i, anhte hta ra lam hpe shingtau ai ni, masha law law a matu chye na ai ni, masha law law a matu i, shanhte hpe e pawn ba ai ni i, anhte ni tai ra nga ga ai i, chyingden myit ni hpe anhte ni shagawm kau ra nga ga ai, ngai ngu ai myit ni hpe shagawm kau nna, masha a matu anhte ni myit tau chye ai ni anhte ni tai ra nga ga ai i, langai hte langai i, manaw masham ai lam ni i, n du n dawng ai lam ni hpe anhte ni i, tawn kau ra nga ga ai i, tsawra ai myit, shagrit shanyem ai myit ni hte e i, Karai Kasang a ga hpe e madat mara let e, hkan nang hkan sa na matu gaw, dai ni i, anhte ni tatut hta e galaw ra ai magam bungli ni rai nga ga ai re i. Shaloi she e, dai ni anhte mungkan hta e byin hkrum hkra wa na i, tsinyam ni, yak hkak jam jau lam ni, anhte hta e n byin wa na mung n mai myit dai. Byin hkrum hkra wa ai tingten hta rai timung, anhte gaw i, angwi apyaw ai hte e, ndai mayak manghkang jam jau lam ni mahkra hpe e tawt lai kau lu na re i. Hta sha n-ga i, Karai Kasang kaw na n-gun atsam, hkam jam lu ai n-gun atsam hpe e hkam la wa ai tingten hta i, ndai Hkristu hta rawng ai myit ni anhte hta rawng wa ai tingten hta gaw i, langai hte langai jahten sharun hkat ai lam ni n nga ai, langai hte langai sat hkat na hkat ai lam ni n nga ai sha, mungkan hpe e i, ngwipyaw shangun ai ni anhte ni tai nga lu na re i. Dai ni mungkan gaw grai nna e, machyi hkrum taw nga ai i, machyi kaba hkrum taw nga sai re, ana zingri hte hpring hkrup ai i, majan ni hte e hpring tup taw nga ai i, mungkan tai nga ga ai i, langai hte langai i, tsawra myit ni hkawm mat ai i, n du n dawng ai myit ni hte hpring tup taw nga ai i, dinghta mungkan ntsa hta i, dai ni anhte Hkristan sak hkrung hkawm sa lam i, gaw i, Karai Kasang kaw na myit n-gun atsam marai hpe hkam la nna, Karai Kasang hta e manoi let e i, Karai Kasang jaw tawn da ai i, Hkristu Yesu hpe a, Hkristu Yesu hta rawng ai myit ni hpe anhte ni bang let e i, tatut hta e sak hkrung hkawm sa wa shaloi gaw i, mungkan hpe e i shamai ya lu ai, mungkan hpe e shangwi shapyaw ya, ngwipyaw shangun ai i, hkam jam lu ai i, kaning rai lam ni byin hkrum hkra wa rai timung i, hkam jam lu ai n-gun atsam rai hte i, kaning rai lam ni byin hkrum hkra wa ai, yak hkak jam jau lam ni byin hkrum hkra rai timung, angwi apyaw hte e lai di kau lu ai, manghkang ni mahkra hpe e lai di lu ai i, anhte hta e ra ai lam, manghkang ni law law hpe timung, anhte ni gaw shaprai kau lu ai i, hkam jam lu ai n-gun atsam rai ni, anhte hta nga wa lu na re i. Dai re majaw i, dai ni ndai Hkristu hta e rawng ai myit i, anhte nang ngai yawng hta e rawng let e i, anhte sak hkrung hkawm sa lam hta e i, tingten myit ngu ai hpe shagawm kau nna i, manaw masham ai myit ni, n rawng ai sha, shagrit shanyem ai myit ni hte e, tsawra ai myit ni hte e, Kawa Karai Kasang a ga hpe madat mara let e, mungkan hpe daw jau ai ni, mungkan hpe ngwipyaw shangun ai ni tai let e, Karai Kasang kaw na i, shagrau ai kumhpa hpe hkam la lu ai ni anhte ni tai sa nga ga, ngu nna i, dai ni na mungga hpe e, ndai ram myit hte n-gun atsam jaw dat nngai law, dat hkam la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, nang hpe rai chyu kaba sai.